Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Matindog po kita sa pagpuon kang nobina para sa tong patron na Saint Jude Tadeus. The Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God in all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no foods or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. St. Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. St. Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. St. Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. St. Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious St. Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gosos, usan Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asing katuod. Saro sa nagbabalangibog, kan langit nun na pagtubod. Tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ang siring na kaugmahan sa muyang ikinarorokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang, o San Judas na paladan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Sa Kikristo nag-anyaya, itong hadi sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaitong helang niyang lepra, hinanyugaan pag-arang, mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na satong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingon niya napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos, ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama.
Gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nga ning hinanyugon, ang pamibi ni simbagon, hinanyuga ang pagranga, nyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. San Judas daraha sa langit, ang pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang urog kalinig, si imo sa mong inaarang, ang pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. O pinsan ni Hesukristo, sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo, ang pag-arang ni sa imo, ako ang inaalay na pagsolsol ning kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto And Mary, she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Luhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, linog, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magpalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat po, Diyos maray na banggi sa indugabos ng mga tugang, ngunyan ika 30 Domingo kan ordinaryong panahon.
asin ikapitong aldaw ni Misa Novenaryo sa kaumawan ni San Judas Tadeo na igwa pong tema, Hope that Lifts the Humble in Prayer. Napamamayuhan ni Reverend Father Wilson B. Biho Jr. II. Ang sa tuya pong mga mass sponsors, iyo po ang mga miss na sunod, Rosita Milante, Rosalina D., Merlin Candano, Emily Tan, Daisy D., Helen Garcia, Engineer Carl Ruchin Gapayaw, Bong Engine Gapayaw and family, Andre Maurice Saizon Ray, Binget and Mia Silverio, Joko, Janine and Kait Dino family, Bernardita M. Bron, Sales family, Kisha Ann A. Primavera, Emily Tan, Mary Rose S. Zuniga, Arlene and Ernesto Relucian family, Lucky Fortune Seafood and Restaurant, Taike Boutique Hotel, Cozina, Taike Seafood Restaurant, The Mansion Event Place, Chera General Construction and Supply, Leo and Cynthia Ramos, Legaspi Premium Marketing Incorporated, Legaspi Premium Development Corporation, Ranyola Family, Rachel Ann Debelen and Fred Debelen. Idulot man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat kang SunWest Incorporated, BCBP Legaspi Chapter, Thanksgiving Prayer Mass for all the blessings na dulot ni Ana Rose Porlares and family, in honor of St. Jude Tadeos ni Rene and Royce, for the gift of life and blessings ni Lynette, pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos, Dr. Zara Vasquez and family, William S. Acosta, Michael Drex A. Paloyo, Tyra Eunice A. Paloyo, Aiden Cale P. Araojo, Mr. and Mrs. Jomar Piñaflor and family, for the gift of life ni Cristina B. Sortega, Canubusan family, Linda Orzua Ariel B. In honor of St. Jude kang Amado Niebres and family, for passing the Food Technologies Licensure Exam ni AJ. Special na intention, kahagadan ni Lian Rico Obal, for powerful intercession to St. Jude Tadeus for 2025 board exam of Lian Samuel Terrado, for good health of Rodillas and Molina family ni Maria Regina R. Molina, for good health of Mendoza family, kahagadan kang Mendoza family, for healing and fast recovery of Gregory kang Mendoza family, for healing and fast recovery of Mafe and Mercy kang Romero's family, to pass the nursing licensure exam ni Grace Ann, to the Blessed Sacrament ni Rachel Zaina P. Manila, to pass the exam of Maria Joape Labastilda, kahagadan ni Court Jason Espinosa, for successful results of October 2025 CPA licensure exam, kahagadan kan sarong anonymous, for family, friends, and own healing physically, mentally, and spiritually by Jenny, for good health, kahagadan kang Archaga family, for guidance and protection at work of Marco and Charissa, kahagadan kang Archaga family, and for healing and fast recovery of Telma, kahagadan kang Sia family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Welma, dulot kang Bustamante family, Maria Salome Nesili, ni Emmanuel Donor and family. Kalag ni Rebecca, dulot kang SLROWD. Sa kalag ni Ray, dulot ni Lily Raitana and family and Rosemary Milia. Kalag ni Joaquin Asin Avelina, kang Romero's family. Sa kalag ni Santiago Jr. para sa iyang death anniversary, kagadan ni Court Jason Espinosa. Para sa kalag ni Emma, nadulot ni Robbie Toledo Risherda. Kalag ni Rafael Asin Flora, dulot kang Hidalgo family. Kalag ni Juana, dulot kang Marmolin Serrano. Sa kalag ni Marlo, dulot ni Eden Lanosa and family. Sa kalag ni Manuel Marlo, Bernardo Asin Loreto, nadulot kang Archaga family. Sa kalag ni Chotemo, nadulot kang Sia family. Kalag ni Jose, Clara, Pablo Asin Nena,
dulot kang Sia family. For All Souls na dulot ni Henrita Niebres. Sa kalag ni Charles Nico asin Carlos na dulot kang Castelo family. Asin sa kalag ni CJ na dulot kang Alaurin and Baronia family. Ini po ang ikapitong aldaw ni Misa Nominario sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang tema po, Hope That Leaves the Humble in Prayer, na pamamayon ni Reverend Father Wilson B. Bejo Jr. II. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asing awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, akontan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng nales asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibig kita. Dios na makakamhan sagkod paman, pakusugaan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamuot, asin gibuha kaming mamuot sa pagbuot mo, tanganing magkanigo kaming magkamit kan pinapanuga mo, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapasabot sa lambang saro na ang Diyos tunay mananggad na naghihinanyog sa mga inagrangay kan mga inaapi, mga pinabayaan, mga balo asin mga nagtitios, patunay sana na ang pamibi kan pusong may kapakumbabaan, danay na hinihinanyog kan mamumuton na Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. An kagurangnan matanos, asin dai siya nin pinapalain. Dai niya papalaenon ang duka. Kung namimibi ang sarong na ginibuhan nin sala, dadangugon siya nin kagurangnan. Kung ang mga ilo asin mga balo namimibi, dai niya iyan pinapawaran nin halaga. Paglingkudan mo ang kagurangnan sa bilog mong puso, asin aakuon niya. Makakaabot sa panganuron an sa imong mga pamibi. An pamibi kan mapakumbabang tawo, nakakalampas sa panganuron, asin nagpapadagos paitaas sagkod na makaabot sa kahuruhalang kawe. Saen minauntop iyan, sagkod na magsimbag siya, huli sa pag-ibon ni justisya, saka pagpadusa kan mga kasalan. Minahiro tulos ang kagurangnan. Dai siya mapahiling nin pakatios sa mga maraot na tawo. Mabalo siya huli sa pagrunot kan mga dai nagtutubod sa Dios. Pupuhuon niya ang mga mayong herak, saka ang mga mapalangkaw, asin ibabagsak niya ang kapangyarihan kan mga maraot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
sa urang inagrahan. Kung pinagramayan matanos, dinadangog nin kagurangan, ililigtas na sila sa gabos nindang kasakitan. Si San Pablo nakamati na ang kataposan kan sa iyang buhay haranina. Minsan nakamati siya na binayaan kan gabos, alagad ang Diyos danay nayaon sa iya. Ang sa iyang mga tataramon sarong pamaagi kan pagpakusog kan pagtubod kan lambang saro. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, dapit sa sakuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nagabot na an oras kan paghali ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay. Natapos ko na ang pagdalagan, asin nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunya nagahalat na sako ang korona nin katanosan na itataos ako sa aldaw na ito nin kagurangnan, an matanos na hukom. Itatao bako sa nasako, kundi sa gabos na dahil sa pagkamuot, nagahalat kan sa iyang pagdatong. Mayo lamang ni nagdamay sako sa inot kong pagdepensa. Binayaan ako kan gabos. Patawadon lugod sinda nin Diyos. Alagad dinamayan ako kan kagurangnan, saka tinauanin kusog, sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano, kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot, asin dadarhon niya ako sa iyang kamurawayan sa langit. Mapasa iya ang kamurawayan sagod lamang. Amen. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Alleluia.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipon man ni Jesus ang parabolang ini sa mga tawong naguhona na sindamarahay as nagmemenos sa iba. May duwang tawong nagduman sa templo tanganing mamibi, ansaro Fariseo asin ansaro para singil nin buwis. Nagtindog ang Fariseo asin namibi nin siring, O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo, huli tabako akong arog sa mga parahabon, mga madaya, mga parasambay. Bako man ako arog sa tawong ini na parasingil nin buwis. Nagaayuno ako nin 2 beses sa simana, sa kanagtatao ako sa imo ninhimuluan kan gabos kong hinanapan. Alagadan parasingil nin buwis na nakatindog sa harayo, day nagnangahas magtangad sa langit, kundi tuminumbok sa iyang daghan as sinagsabi, O Diyos ko, kahiraki man ako na sarong parakasala, sinasabihan ko kamo na ang lalaking ito mapuling matanos kesa Fariseo, hulitaan nagpapalangkaw ibababa, alagad ang nagpapakumbaba ilalangkaw. Marahay na barata kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na banggis sa indaw mga tugang. Ngunyan po, misa antesipada siring man an ikapitong aldaw kan misa nobinaryo nyato sa pagtaon nyato nin honra kay Senyor San Judas Tadeo. Asin ang tema na gusto kong paghurup-hurupan ta, iyo po ang tema na itinao sa kuya, sabi duman, hope that lifts the humble in prayer. Mga tugang, in the dynamics of prayer, it says, knowing how to pray is a skill. Knowing what to pray is wisdom. But to pray in moment that you need it the most is a virtue or excellence. Kung tatao ka da mga G, that is a skill. Kaya nga ni baga, kapag nagdumang ka mo sa shrine, may madulok sa indo, mapanobe na kaya ka mo. Ano po, maski dyan sa horoan, kapag ka mo nagdyan, may maipitulo sa imo, pero tabi ngayon pangadyan kaipuhan mo. Pero pwede naman ngayon Gcash, nagtatanggap naman ako. Ano po? Sabi duman, knowing what to pray is wisdom. Ninhulita, dahil ibig sabihon na ang gabos na nangangadji, aram talaga ang sa indang pigpapangadji. But to pray when you need it at most is a virtue or excellence. Na kapag ang tao may problema, ang enot na nalilingawan pirme na dapat gibuhon, iyo ang magpangadji. Ang pirme niyang naiisip, so kahaditan, susolusyon, asin so dapat gibuhon, pero sa gabos ang nalilingawan, iyo ang pagpamibi. Alagad ang makamundo, minsan, kadakol sa satuya, they can even lead to pray the rosaries. But during the times when they needed to pray, dainan ni aram kung paano magpangadji. Minsan po, sa sarong grupo, halimbawa, maski hanay kaming mga padi, o ika mag-lead kan prayer, nata ako, pwedeng iba na. Garibagang ikakagadan niya ang pag-lead ki prayer.
Kan ako po nasa ibang parokya, dahil ko sabihon tabaka hanapon nindo. Kan ako po nagkahelang, kinalintura, may nagsabi sa kuyang MBJ, let us pray for Father Wilson. Po nanta, aram po nindo kung anong pangadje, bless us, O Lord. Paano yung mansa na ito ang aram niyang pangadje? Alagad mga tugang, it is good to ask, pero anyway, narahay man po ako dawa itong pangadji na ito. Mga tugang, it is good to ask, do I really know how to pray? Dahil ko po kamo hahapoton kung kamo nagpapamibi, because it is obvious that is why you are here. Alagad ang hapot ko sana po sa saindo, papaano kita namimibi? Papaano kita nangangadji? Ano ang sinasabi niya to sa Diyos kapag kita nangangadji o nagpapamibi? Nata ko po yan dapat ihapot sa indo because in reality, not all prayers are pleasing to God. Mapili man po ang Diyos. The quick answer to the question is no. Not all prayers are pleasing to God. Bako gabos na pamibi, kinawiwilihan o kalugod-lugod sa Diyos, ninhuli may mga ibang tao na daiman talaga aram o daitatao kung papaano ang tamang pagpamibi. Mga tugang, ngunya na Domingo sa ika-30 Domingo, sa ordinaryong panahon, itinatao sa tuya ang parabola kan na may duwang tawo na ilinaladawan ang pagkakaiba bako lang sa estado kan sa indang buhay, kundi sa pagkakaiba man kan sa indang relasyon sa Diyos, sa indang pagpamibi. Ang Pariseyo na nabanggit sa Ebanghelyo, saro po ining relihiyosong Hudiyo, na bako na sa iya ordinaryo, asin bako na sa iya bago, ang maglaog sa templo, tangani na magpamibi. Kaya ngani siya, pirming nasa templo, tangani na magpamibi. Kaya, ini po ang sarong bagay na paagi kan sa iyang pamibi, asin kung ano ang sa iyang pinapamibi, iyo ang mga bagay na ipinagmamalaki niya sa atubang kan Diyos. Halangkaw paano ang hiling niya sa iyang sadiri, asin pigkukumpara niya ang sa iyang sadiri sa iba. O sige daw, arugunta daw ang prayer ka ini, sabayanin do ako. Lord, salamat, ninhuli tabaka ako makasaklan, siring kang kataning ko. O di tapos, ano po, nadayin ako masermon, pero padagos ko manggiraray, ano po. Urog pa kay ini, pigmimenos niya ang sa iyang kapwa, ining tawong makasaklan, ining tawo na publikano na naging dahilan kan sa iyang pagbagsak, kaya dahi siya nagustuhan kan Diyos. Kaya uminuli siya, na dahi siya kinawilihan kan Diyos. Kung tutuuson, dahi man talaga siya nangadji. Ano po ang ginibo niya? Gariman sa na nagpasa, kiresume, tayo pinahiling niya sa Diyos na matibay siya. Kung tutuuson, pinagmalaki niya sana ang mga ginibo niya. Pigkumpara niya man sana ang sadiri niya sa taong makasaalan. Asin, ining makasaklan na ini, kasabay niya pang magpangadji. Nagaribag ang gusto niya sa atubang kan Diyos, hangaan pa siya kan Diyos, dahil sa iyang pagiging matanos, asin pagiging matibay. Sa ibong nalado, dara kan publikano, ang kababaang buot, dara kan para singilin buwis, ang hababang kamugtakan, dahil sa iyang pagiging makasaklan. Aram kan publikano na
sa atubang kan Dios, dahil siyang ipagmamalaki dahil siya sarong makasalan, dahil sa iyang pagiging makasalan, ni dainganin siya makatangad sa langit, kaya ang ginibo niya, pigtumbok niya na sanaan sa iyang daghan, as in sinabi, O God, be merciful to me, a sinner. Kaya sa bandang huli, ang publikano, ang uminuli, na kinawilihan kan Diyos, asin bako ang Pariseyo sa iyang pagpamibi. Praying must be a life-changing experience, as it also the experience of the tax collector who went to the temple to pray. In his prayer, he only expressed before God his humble admission of his sinfulness while recognizing his need for forgiveness. That is why he went home justified, because he was forgiven. He was reconciled to himself and with God. Bako siring kay ning Pariseyo, he only boasted his goodness and accomplishments. Ang Pariseyo, nahihiling niya paano sa iyang sadiri, na dai niya kaipuhan ang pagkahera kan Diyos. Ninhuling ang sa iyang sadiri, paano nakikapabaw-abawan, asin daing paghiling sa sadiri, na siya sarong makasalan. Mga tugang, malinaw po sa satuya, asin aram niya to, that prayer is an integral part of Christian spirituality. Mahalaga po sa satuya ang pagpamibi, dahil ang pagiging Kristiyano, kasabay kaan asin katakod kaiyan ang pagpamibi. Kaya dapat sa nanatama asin ayos ang satuyang pagpamibi, tangani na iyan dangugon kan Dios. Ang parabolang itinaos sa to sa Ebanghelyo, nagtutukdo sa tuya kan mahalagang bagay manungod sa tunay na disposisyon sa satuyang pagpamibi, tangani inaan sa tuyang pamibi dangugon kan Dios. Enot na disposisyon sa pagpamibi, be humble, maging mapakumbaba kita sa gabos na panahon, orog na sa satong pagpamibi. Ini po ang pamibi paano na dinadangog kan Diyos. Kaya nga ni sa enot na pagbasa, nadangog niya to, sabi, ang pamibi nin mapakumbabang tawo, nakakalampas sa panganuron, asin nagpapadagos pa itaas, sagkod na makaabot sa Diyos. It pierces to the clouds and goes straight to God when we pray with humility. Ini po ang naging kulang sa Pariseyo. He was full of himself and he was self-righteous. Ang hiling niya paano sa iyang sadiri, siya banal, asin matibay, asin pigahamak niya ang sa iyang kapwa, asin dai niya maako ang sa iyang pagigiman na makasalan. Mga tugang, do our prayers pierce the sky? Ang pagpamigdig daw nindo digdi, nakakatagos daw sa langit, o baka nga ni sa kisami pa sa nakansimbakan, dai na makaabot. Nata, if you remember, where in the Bible, when Elijah challenges the prophets of Baal, ano po ang ginibo? Sige, magpangadji kita, magpangadji ka sa Diyos-Diyosan nindo. Ano ang ginibo kan mga propeta ni Baal? Dawa ginato sinda, nagkukururahaw na sinda sa pagpamibi. Sabi pa nga ni Elijah, ni Elias, baka kaipuhan pa nindong kusugan pa, tanganing madangog kan Diyos nindo. And they even wound themselves, tanganing na makusugan kurahaw ninda. Alagad,
and yet their prayers were not answered. It is not about how loud is your prayer. It is not about how you prostrate. It is about who you are. I repeat, it is about who you are. Prayer is our humble expression of our need for God. Nangangadji kita o namimibi kita dahil ipinapahiling ta sa Diyos ang satuyang pangangaipuhan para sa iya, dahil ang totoo man talaga, dahil kitang magiginibo kung waraan Diyos, kung waraan tabang, asin ang pagkaherakan Diyos. Without God, we are nothing. And to accept that we are nothing, that is humility. When we are humble, we are being reminded of who we are. And when we are humble, God will find favor in us. Natapo na wiwilihan kan Diyos ang mga taong mapakumbaba. Simple man sana, dahil ang pagiging mapakumbaba, iyo mismo ang esensya asin natura kan Diyos. That we are humans, not God. There is only one God, asin bako ikaiyan. Dapat mong akuon na ang gabos na yaon sa imo, dahil yung paglingawan, hali sa Diyos. Nagirumduman ko po, kan ako seminarista, duman sa Cavite, sa Imus. Seminarista pa sana kami, nagbe-bless na po kami kan mga harong. Asin aram po nindo, mantang one time, may nagpa-bless ki harong. Aram po nindo kung ano ang nagsundo sa kuyang auto. Gusto kong sabihin sa indo, pero daining payong, Land Cruiser worth 7 million, brand new. Inaram ko talaga, halian sa AI. Pag-abot ko po duman sa harong, aram po nindo, dahil kung masabutan kung harong pa ito, o baka business establishment na, dahil halang kawon talaga ang palapagkan harong. Sabi ko, garuday abuton ang botelya kan holy water ko sa harong na ini, sarong palapagpasa na halos mga banga na. Pero natapos po ang pag-bless ko duman. Arab po nindo, siyempre natapos na sa blessing, ini na ang pinakamaugmang parte. Arin po ito, so iaabot na sa imo, susobre. Bako po ako maugma dahil sa kuya ito, kundi ito pa no pigtitipon me, tanganing itabang sa apostolate me. Aram po nindo, mantang nagbibirilang na kami, hambugon po ako. Sabi ko, huni na niya ko, so itinao kan mayaman na nagpabless ako. Kan pagbilang mi po gabos, luway-luway ko papigbukasan. Kan pagbukas ko, aram po nindo kung pera ang kantidad ka ito, 150 pesos. Sabi sa kan mga kairiba kong seminarista, baka tinago mo? Anong tinago ko? Kasabay kong binukasan nindo, tinago ko. Kaya sabi ko, aram po nindo, pakabukas ko ka ito, namundo po ako. Bako dahil sa laog kan sobre, kundi aram po nindo kan pag-bless ko kan harong niya, dawa kadakol na kwarto, dawa kadakol na appliances sa harong na ito, ni sarong altar, wara lamang ako kinahiling. Siguro, sabi ko, kaya gayod naghagad ini kipamibi na blisan an harong ka ini, taan paghuna niya, ang gabos na ito, bunga kan kapagalan niya, asing bako biyaya kan Diyos, para sa iya. Ang paghiling niya, dahil sa ko. Ini dahil sa kakayanan ko, matibay paano ako, asin dae ang Diyos. Ikadua na
katangian sa pagpamibi, learn to acknowledge your sins before God. Pigpapagirumdum kita gabos na ang tawong nagaako kikasalan sa mga tawo na tatao magmidbid sa iyang kaluyahan, asin mag-ako kan pagkaherak, asin kapatawadan. Ini po ang ginibo kan publikano. He was pardoned. He was blessed by God because he knew how to acknowledge his sins. Mga tugang, magayunon pong mensahe ini dahil tamang-tama, ngunyan po inaapod niya to man na Prison Awareness Sunday. Ini po na selebrasyon na ini sabay sa satuyang misa na kung saan pinapahalagahan niya to sinda. Kaya nga ang apod niya to sa inda, person deprived of liberty. Dahil totoo, nakagibos sinda kikasalan. Kaya nga ni sinda napadusahan asin nagbabayad kan sa indang kasalan. Alagad sa indang pagiging makasalan, dai po nawaraan sa indang dignidad bilang tawo, asin igwaman sinda nin paglaom sa pagbabagong buhay. Mga tugang, magayunon po ang eksperyensya ko sa prison ministry. Kan ako po na-assign sa St. Raphael, suki po gayud ako kang city jail. Ano po, minsan nga nasabi ko sa inda, niya ko, gabos man kita makasalan, sigurado ngayon ika-father. Sabi ko, iyo, anda kula niya kong sala nindo, nagpadakop ka mo. Ewan po, dahil ko man po sinabi iyan. Totoo man ang God, sisay man makakapagsabi sa to na daing kasalan, kabusman. Alagad ang katotoohan mga tugang, asin ini po ang tunay sinasabi kan sa tuya that God reaches out to the broken. Ang Diyos pigaabot ang sa iyang mga kamot maski sa mga tawo na makasalan. And in the Gospel of St. Mark, chapter 10, verse 46 to 52, it emphasizes, no sins is too grave for God to forgive if you truly repents and seeks His mercy. Totoo man ang God iyan sa karanasan ko bilang padi. Aram po nindo, anom na taon ako, mag-aanom ng taon na naordinahan. Sa pagpakumpisal ko po, kadakol na akong kasalan na nadangog sa mga tawo, manlain-lain, asin poon sa magian, sagkod sa magabat, na dai mo huhunaon na kayang gibuhon kan tawong iyan. Pero aram po nindo kung ano ang pingalas ko, dahil in one words of absolution, ang gabos na ito, mawawara sa memorya kan Diyos. Dahil papatawado na kan Diyos, pinapatawad na kan Diyos, ang gabos na kasalan. Alagad igwanin kasalan, na dai kayang patawadon kan Diyos. Igwa pa palan, ano ang kasalan na ito? Iyo ang kasalan na dai kayang akuon ang sadiring kasalan. Paano mo mapapatawad kung dai ngani kayang akuon ang kasalan? Sabi nga ni ang mga babae sa misa lang minaako kan kasalan ninda, sala ko. Ano, pero pag sa relasyon ninda, sindaan permitama. Ano po? Alagad, sabi ko, kayang patawadon kan Diyos, an anuman na kayang gibuho na kasalan kan tawo, alagad ay niya kayang patawadon ang kasalan na dai kayang akuon kan tawo. Siguro nga niya ko, maski ang demonyo, mag-ako kan kasalan niya, papatawadon kan Diyos. Alagad ano po ang kulang sa demonyo, kaya nata dai niya kayang akuon ang kasalan sa Diyos. Ano po ang igwa ang tawo na wara ang demonyo? Ano po?
tuhod. Nata, day kayang magluhod kan demonyo sa atubang kan Dios, tangani na maghagad nin kapatawadan sa Dios. Kaya pakihilinga daw ang kataning nindo, baka da iya natuhod, day kayang lumuhod sa atubang kan Dios. Mga tugang, lugod siring kan publikano, may kababaang buot, asin tatao kita magmidbid kan sa tuyang kaluyahan, asin pagiging makasalan. Kaya maninigo sana, asin dapat sana, na permi kitang may kababaang buot na magdulok sa Diyos, tangani maging kalugod-lugod kita sa Diyos. Habo po kan Diyos sa mga mayayabang, totoo po iyan. Sinabian sa Ebanghelyo sa bandang huri, kan Ebanghelyo, ano ang sabi? He who exalts himself will be humbled, but he who humbles himself will be exalted. Ini po ang standard kan Diyos. Sa mata kan Diyos, ang mga mapakumbaba, itinataas. Alagad ang mga mapagmataas, ibinababa. Matindog po ang mga mayayabang. Oh, maray may nagtindog. Very good. Matindog na po kita. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkot sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapanguraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. May pusog na paglaom, magdulok kita sa Ama, na daing untok na naghihimati, kan pag-arang nin tawong mapakumbaba, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saksi nin mapakumbabang buhay, an mga namamayo sa simbahan, magtukdo sa to, kandalan pasiring sa langit noon nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing masabutan niya to, na sa pag-ako sana kan sa tuyang mga kaluyahan, kasaalan asin kapakumbabaan, ang pagkahera kan Diyos ipinapaabot sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing haleon niya to sa satuyang buhay ang kapaabaw-abawan, asin midbidon ang satuyang kadaihan sa atubang kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa mga harong o sa mga ospital, mga nagagabatan, mga yaon sa kamundoan, paghaadit asin kahorasaan, maranga kan Diyos no na pangataman,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanigan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, urog na an mga mahal niya to sa buhay, makalaog sa langit no nakahadean nin pagkamuot, asin katuninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanigan sa mong pamibi. Sa tuninong, isabay man niya to an sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagsasarig kami sa imong kapangyarihan sa pagligtas. Tabangi kaming maglakaw sa kapakumbabaan, tanganing makaabot kami sa imong langit no na kahadean. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako sinansendong atang, maakumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, hilingaan mga atang na dinodolot misa sa imong kadakulaan, tanganing ang ginigibo kan sa mong paglingkod, sa imong kamurawayan ng gad makaabot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas nila sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na din sa koran, sa imo kami uya, kami nabubuhay as sinagihiro, as sininimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami araw-aldaw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na din sa koran,
Taigwa ka kan mga enot na bunga kan spirito, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo paskwal na daing katapusan, kaya kaiba kan gabos na angeles nag-oomaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang na ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kun sa imong spirito, tanganing para sa mo, maginahawak as sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaliiban, sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini asin tinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakankaini, taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindosin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibohon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroramdom kan sa iyang pagkagadan at sin pagkabukay diwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay at sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang at sin maglingkod sa imo, at sin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang ka na hawak at sindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giramdamas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabukay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Verenina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos ng santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon maging kay ras kan buhay, na dahing kasagkoran, mag-omaw asin magpamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan,
Pazaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatood kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabit sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hara pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan sa mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikananabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Agnus Dei
Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tubig na galing sa'yo, nawa'y linisin ako, ang paghihirap ko. Kristo, nawa'y maging aking lakas.
maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayon nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, ang gawi kan say mong kusog, mag-urog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit no na sakramento, kami maandam huli kan say mong balaog, na magkamit kaining mga panuga, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang koleksyon para po ini sa Prison Awareness Sunday asin tada. Ang natipon niya to sa mga misa kan ng kaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,901 pesos asin 60 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 570 pesos. Ang ikaduwang koleksyon nag-abot man po sa 9,604 pesos may 65 sentimos para po ini sa World Mission Sunday. Nagpuuna po kan nakaaging simana ang misa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobina mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kapiyastahan sa Martes, Oktubre 28, ang mga schedule po nin Santa Misa iyo po ang mga minasunod. Alas 5:45 asin alas 6:45 sa pagkaaga. Alas 12 sa pagkaugto. Alas 3 asin alas 4 sa pagkahapon. Magkakaigwa po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon. Asin susundan man po ininin misa kung celebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Ke. Para sa mga maawat po maging novena asin fiesta mas sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man available po sa opisina ang imahe ni San Judas Tadeo asin ang mga souvenir items arog kan t-shirt, mug, pamaypay asin tote bag. Ipinapaisip po na poon sa Nobyembre 2 sagkod 10, magkakaigwa po kinovina masses para sa mga namumutan nyato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot nyatong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 700 pesos, 4 na tig 500, 2 tig 300, 200 pesos, hali po kay Milo, 5,000 pesos, ERF, 2,000 pesos, HG and Ayan Peña, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Maray na banggi po sa gabos.
Salamat po sa presensya po nindo sa satuyang ikapitong nobenaryo, ikapitong banggi kan satuyang nobenaryo. We are on the last 1/3 of our novena masses. As in buta pong pasalamatan and presider kan satong ikapitong banggi na dai nagduwa-duwang nag-ako po kan invitation ta to join us this evening. My dear brothers and sisters, palakpakan ta po Reverend Father Wilson Bejo. Thank you, Father. Si Father Wilson po, taga Bongga, Bakakay, as in parochial vicar ngunyan kan St. John the Baptist Parish sa Tabaco. Saro man po siyang spiritual director kan Dua, kan Simbag Microfinance, as in kan Legion of Mary. Si Father Wilson po, halos kasabay mi siyang naghalat sa ordination. 3 years lang ang samuyang gap. Kaya naging contemporary mi sa pre-diaconal formation. Nakasabay ko pa duman sa Tabaco, ay sa Ligaw. Maugma po kami sa pagirumdum mo ngunyan, Father Wilson, na reminder na ang pamibi kan mapakumbaba, iyo ang nakakalampas duman sa panganuron. May tuhod po. Tangani na nakakaluhod, nakakapag pamibi, nagpapakumbaba. Salamat po, Father Wilson. Urog na sa kusog buot mo po sa ka-dutifulness dahil mamundo po kami bago nagpuon ining Santa Misa, may mamundong bareta na inako dahil an samuyang amigo sa katugang na padi nagadan kasubago alas 3 nin hapon. Sa ngaran po kan Obispo kan Legazpi, buot ni pong i-anunsyo nin formal na binayaan na po kita ni Reverend Father Joseph Garcia, si Father Ga, pading tagadaraga, parish priest po ngunyan kan St. Nicholas of Tolentino, Estancia, Malinaw, Albay. Hubin pa pong padi, mabuot, magayagaya. Kan September, presider po si Father Wilson sa piyesta duman sa Estancia. Isabay ta po si Father Ga sa pamibi. Ia-anunsyo mi po ang iba pang detalye manungod sa iyang buhay, manungod po sa wake as in funeral sa maabot pong mga aldaw. Sa ngunyan, ipamibita po ang pamilya ni Father Ga, yaon pa po siya sa ospital sa Cope, sa Tabaco, as in ipamibita man ang sa iyang kalag. Eternal rest grant unto the soul of Father Joseph, O Lord. May he rest in peace. May the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Once again, thank you, Father Wilson, for your generosity. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.